Tuzan caan ah Pathian thu thawn caan tawi Baibal caang hmangin thazaang pek awknak caan ron neih duam rak zoh in rak ngai ve dingah ka ron lo sawm. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih in cahtami thu lak ih thupi bik, minung hrang ih thupi bik, "Donhar hlah uh," in timi Luk bung 12 caang 22 ihsin 32 tiang karlak a si ding. Luk bung 12, 22 ihsin 32 karlak a si. Donhar hlah uh timi hi, donhar lo ding hi Baibal ah ziangtik khalah, ziang ruang khalah donhar hlah uh ti in tinak tla a um. Curuangah donharnak timi hi kan ih kan ruahnak ahcun, a ṭul ahcun donhar ding, thilpi cang ahcun donhar lo ih um ngaihnak um lo pi tiin kan ti. Asinain kan Baibal cun Bawipa Jesuh Khrih cun a thupit le donhar uhla, a tenau ah donhar hlah uh a ti lo, ziang ruang khalah donhar in awih lo hrimhrim a si. Cuih donhar lo timi cu leitlun ah harnak kan tong lo ding ti lam si loin kan tonmi hmuahhmuah ah donhar ding kan nei lo timi sawn kha, donharnak ding san kan nei lo timi sawn kha a sim duhmi a si. Cuti a si cun khat lam zawngin umzia a nei vek ih a langmi cu kan tonmi pawl hmuahhmuah ah a poi lo timi kan theih feng maw? A poi lo timi nunnak kan neih ti khan kan rel kei cu, cumi kha in simmi a si in a bang. Curuangah tuizan ih ka thupi cu poi cuang hlah timi thupi a si ding. Baibal caang siar phah vivo in kan sirhsan kan ron langter sawn mai ding ih, caang 22nak Luk bung 12 ihsin kan zoh tikah Jesuh in a dungthluntu pawl hnenah khan, "Nan nunnak hrangah ziang ka ei ding tiin donhar hlah uh, taksa ruangpum thu ah ziang ka hruk ding ti khan donhar hlah uh," ti khan a feh vivo ih, tlang-ak pawl tla khi zoh hnik uh ti khan ramsa rannung pawl kha tahṭhimnak ah caang 24nak ah a ron pe. Asinain Pathian in anih kha a cawm hai a ron ti. Nannih cu cuih vate pawl hnakin a let tampi in a man nan khung sawn, nan man a khung sawn a si a ron ti. Mitui kan thuhmaihruai ah ziangtik lai caan khalah kan Pathian in donhar a awi in in awih lo ti kha a si. Ziangvek dinhmun khalah poi lo ti thei ding kha in duhsakmi a si. Ziang ruangah maw? A pakhatnak ah cun caang 25nak ah ziang ruangah maw donhar Pathian in awih lo? A pakhatnak ah cun caang 25 le 26 a si. Nanmah lakah donharnak ruangin zo in so amai damsung ni dongkhat a bet thei? Cumi san cu mai damsung ni dongkhat te hman, nazi kar khat te hman tin kan hrilhfiah men ke, dongkhat te hman bet thei lomi minung in a von donhar kha ziang a si, umzia a nei lo. A tawi zawng cun nan ti thei lo, ziang kha nan ti thei lo, mai ti thei lomi parih don von har khan umzia a nei lo in timi a si. Thuruat thiam, Baibal thiam lakih mi pakhat in a rak ti dahmi cu minung in kan ruah har ruangah le kan zuam ruangih thil cang thei hi kan nunnak hrangih kan ṭulmi hmuahhmuah lakih 7% tluk fang hrawng a si. 93 kiangkap maw, 92 kiangkap tu kha cu kan ih zuam theih thil kha si hlah, kan ih donhar in man nei khal um lo ti khan a rak rel dah. A tlangpi cun a cuih a zatek cekci a dik lo hmanah a tlangpi cun a dik ko ding ka zum. Ziangahtile von ruat hnik uh. Mah tein na tuah theimi maw, na tuah thei lomi, ka tuah theimi maw, ka tuah thei lomi leitlun ah tam sawn. Ka tuah theimi um ko si kan ti ding nain kan tuah theimi te kan von cawi vong ih kan von la ih curuangah ka tuah theimi nei vek ih kan ruah awk. A taktak ahcun tuah theimi pakhat khal kan nei lo. Cu si ruangah nannih in nan nunnak dongkhat hman nan ti sau thei cuang lo ih cuih mai ti thei lo cu ziangah so nan von buaipi vi rero ih nan von donhar rero nak? Ti caang 26nak ah cutivek thil fate men hman nan tuah thei lo asile ziangah so thil dangdang hrangah nan don a har? A pakhatnak ih kan hmuhmi cu Donhar in umzia a nei lo ih, donhar a awi ih awi kan si lonak san cu kan tuah theimi pakhat hman a um lo ruangah a si. Cun a run rel bet ih, lili par pawl tla khi zoh hnik uh, ziangtin an ṭhang ti kha ruat hnik uh, hna an ṭuan lo, pat khal an tham lo. Asinain ka lo sim a si, Solomon ih a ropi bik lai ih a thuam awknak ropitnak hnakin hi lili par lak ih pakhat hman hi a ropi sawn a ti. Lili par pawl tlang par ta hi zoh hnik uh, an ropi tuk, an um khawm cun ti khal si lo. Hi lili par um khawm lak ih pakhat te hman Solomon in a ropitnak laifang ih a ropit bik caan nih a thuam awk hnakin a ropi sawn a si, a ti. Ziang si a umzia? Solomon ropi sawn lo ding maw? Hi hramlak pangpar lili par vek men cu ziang a ropi sawn? Hihi si a sim duhmi awmi lang cu. Solomon cu a ropi ngai e. Asinain ani ropitnak cu tuah cop, thom cop, mah le mah ren awk cop, ṭuan bang cop ropitnak a si. A tawizawng cun Solomon ih ropitnak cu minung ih tuahmi ropitnak a si. Cun lili ih ropitnak cu hna a ṭuan lo ih, sorry, pat khal a tham lo, amah te a thuam aw lo. A siamtu, a sertu in a ser dan, a siam dan vekin a um men. Cuticun a par caan ah a hong par ih, a mawi caan ah a mawi ih, khuimi ropi sawn a taktak ah? Solomon ropitnak cu minung ih tuah cop. Lili par ih ropitnak cu minung ih tuah si loin Pathian ih tuah ropitnak a si. Unau zoh hnik uh, kan leitlun ih ropitnak kan hawl le leitlun ih thil kan hawl, kan tuah le kan ṭul, kan thei, kan ti ih kan ṭuan rero mi pawl tla hi minung ih tuah cop thil men ah sisi kan buai rero. Pathian ih original ropitnak hi minung ih tuah cop in a bang in a bang thei lo. Solomon ih ropitnak pi bik hman lili par pawl lak ih pakhat te bang lo mi a si ti kha a si. Cuihsin a pahnihnak ah kan vung ṭum mai ding. Ziang ruangah maw donhar awi kan si lo, donhar ding kan si lonak san cu? Ziang, cang 29 ah ka vung feh ding. Ziang nan ei ding ih ziang nan in ding ti hawl hlah uh. Cuih thu ah donhar in um hrawn hlah uh. Ziangahtile leitlun mi pawl cun cuih thil hmuahhmuah cu an hawl ih kan ih hrangah cun nan Pa in cuih thil pawl nan ṭul ti a thei. Nan Pa in cuih thil pawl nan ṭul ti a thei. Zumtu hrangah kan mipi menmen hrang khalah a si thei. Kan ṭulmi le kan duhmi timi a um a si, an ti. Cumi cu zum lotu khal in a ṭhenfel thei. Thungai thlak ih thu a ruah thiam cun zumtu hrangah tla cun ṭhen olte a si. Ka ṭulmi maw, ka duhmi ti kha ṭhen olte. Asinain cu hnakin a danglam deuh mi thil a um betmi cu ka ṭulmi vek ih ka theihmi kha ka ṭulmi ngaingai a si maw timi kha von ṭhen a bet a theih lo. Ṭhen bet a ṭul lo tinak maw? Si lo, ṭhen bet a ṭulmi a si nain ṭhen bet a theih nawn lo vekin a um. Ka ṭul ih ka theihmi cu ka ṭul si ko ual kan ti men thei. Sinain kan ṭul taktak maw, ṭul taktak lo ti ṭhen bet a theih lo. Ziangah maw? Kannih cun a san cu hi a si. Kannih cun thaisun thu kan thei lo cu. Tuihsun ah ka ṭul ti ih ka ti rero mi hi thaisun ah ka von ṭul kherkher cuang nawn maw? Ruat uhla, himi thu ah caan tampi von lak ka tum lo ih, pakhat pakhat hnu ih leitlun thil pawl tla von coih vivo ding khalah a dik thluhmi a si. Tuihsun ih ka ṭulmi thaisun ah ka ṭul kherkher cuang maw? Ṭul lo, ṭul lomi a tam tuk. Cun ṭul lo ti lawng hman si lo, hman theih nawn lomi hman a tam tuk cu. Tuihsun ih ka hrang ih ṭha zet vek ih a langmi thaisun ah hman ṭha nawn lomi tampi a um. Cuihsin hitin a ti bet, nannih nan nunnak dong khat hman ti sau thei loin in von ti khan ziang a si ti le, thaisun hman von thei thei loin, hmailam ah ziang a thleng ding ti hman thei thei loin, ziang ka ṭul tin ziangtin nan thei thei? Dik ko lo maw cucu? Thaisun thil thei thei lotu in thaisun hrangah ziang ka ṭul ti ziang a thei thei ding? Asinain Nan Pa in cuih thil pawl cu nan ṭul ti a thei a si. Tuihsun hrangih ka ṭulmi ka Pa in a thei, ka Pathian in a thei, na Pathian in a thei. Thaisun hrangih na ṭulmi na Pathian in a thei. Curuangah a si, Matthai bung 6 sung khalah nikhat hrangih nikhat harsat hi a tawk a si, tiah a rak timi harsat tiin kan a let men ih kan Bible in nikhat hrangih nikhat ṭuan buainak hi a tawk a si, a timi hi. Ziang a si tile, kannih cun tuihsun hrangih ka ṭulmi ka theih ban a si le ka theih ban fangfang ding. Sinain thaisun hrangih ka ṭulmi kha ka theih ban nawn lo. Ka ṭul dingah ka neih a rak si cuang lo cu. Asinain kan hmailam khua khal thei thluhtu, kan catuan tiang ih thei thluhtu le tumtahnak, khuakhannak nei thluhtu cun thaisun ah hi ka fapa, ka fanu hin ziang a ṭul ding timi in thei a si. Nan Pa cun cu pawl tla nan ṭul ti a lo thei thluh a si, a ti. Tuih tikcu caan vek ih harsat caan dinhmun ah zokhal sum lut khal kan nei ṭhi ṭha lo, hnaṭuan thei hek lo maw? Cuti vek dinhmun ah kan Pa in in thei lo maw si, Pathian te in in thei lo maw si ti pangnak, ka hnaṭuanmi le a cawl thluh, sum von laknak ding hrimhrim a um nawn lo. Ai lamlam, Pathian in in thei thluh lawmmam. Ka paisa bawm sungah paisa ziangzat a um ti khal a thei thluh. Jesuh in hmun dangah a ti, Matthai sungah, "Nan samphang khal lo siar thluhtu," ti. Pathian kan samphang khal in siar thei thluh cu. Kannih kanmah, kanmah kan samphang kan siar thei lo cu maw? Ka paisa bawm sungah paisa ziangzat a um ti khal a thei thluh. Na paisa bawm sungah paisa ziangzat a um ti lo thei lotu Pathian na bia si hlah kho unau. Na bank book sungah paisa ziangzat lawng a tang ti lo thei lotu Pathian si hlah kho. Hiang pawl hi nan ṭul ti nan Pa in a thei sawn a si. Kei cun ka ṭul ti hman ka thei fiang thei lo. Nang cun na ṭul ti hman na thei fiang thei lo. Tuihsun ah na ṭul, ka ṭul ti na thei awk, ka thei awk mi hi thaisun hrangah a si cuang kherkher lo cu. Ka catuan hrangih ka ṭulmi thei thluhtu le i timtuahsak thluhtu Pathian a um a si. Khakha si Jesuh Khrih in ziangti zawng khal in donhar ding hi a si in nan si lo a si, in timi cu. A netabik ahcun 30 le cang 2nak ah tuurun fate tla, tuurun fate tla a run ti. Nannih ka dungthluntu pawl tla khal ti hlah, nannih ka thungaitu pawl tla ti khal ti hlah, tuurun fate pawl tla a run ti. San a nei ding. Jesuh Khrih in himi ṭongkam kherkher, himi hmin kherkher a hrilnak san cu tuurun timi cu hruaitu neih tengteng ṭul a si. Hruai cop tengteng a si. Cun tuurun cang hman si lo in tuurun fate tla a run ti. Khakha, khavek kha khun an si in ti ai hon si ko dingah kannih cu tuu fate, tuu fate, tuurun vek kan si tikah hruaitu kan ṭul. Kan nei maw hruaitu te? Nei kei cu. Ṭih hlah uh. Ziangahtile nan hnenih lalram lo pek cu nan Pa ih lungawi zawng a si, lunghmui zawng a si. Ziangahtile ṭih hlah uh, ziangahtile lalram lo pek cu nan Pa ih lunghmui zawng a si, a ti. Bible thiam pawl in hihi let loin an kan tawk khal an um. Cun fiangte ih let ngaingai khal an, ka siarmi a mal li a si ding ih ka hmu fiang lo ih mi hrekkhat cun hi lalram timi hi Greek ṭong kan von sang ṭuih ṭau kei, Basileia a timi kha, ziangso, Bayin Susan Chin, lal siangpahrang ih ram tinak a si. Cun nan Pa in, nan Pathian in lalram lo pek ding hi a lungawi zawng a si, a ti tikah lalram cu khuimi ram maw? Hi tikcun in daih lo ruangah Bible cang dang tampi kan von la lo ding ih, asinain Bible ih in simmi hruangpi ihsin kan zoh le a tlangpi cu kan theih theimi a ummi cu kannih zumtu pawl hi hi leitlun ah lalram neitu ding kan si lo ih, lalram dintu ding kan si lo ih, ti cu a fiang tuk. Mikhual le mi cambang nan si ih ti tla in ti lam cu. Hi leitlun hi kan khuahmun hnget a si lo ih ti tla kan hmu. Cuti a si le khatawk ih lalram lo pek ding cu nan Pa ih lunghmui zawng a si ti a timi kha leitlun lalram a si lo ding. Tulai caan ah Jesuh zum a si le, Pathian zum a si le, len ding, ṭhat ding, cu ding, kha ding, tiin an timi kha hi leitlun ah kha in fiah, Pathian in in kammi a ummi a si lo. Nitin kan ṭulmi pek ding kha cu in kam zia cang 29nak ah kan hmu zo. In theihsak zia kan hmu zo. Cuti si le khuimi lalram si ding a tangsun cu nan Pa in van a rak lo tuahsak kha a lungawi bikmi a si. Nan Pa in van a rak lo tuahsakmi nan theih kha a lunghmui bikmi a si. Nan Pa in van a lo tuahsakmi kha a hrang ih a lunghmui bikmi a si, a ti khan kannih pawl hi zumtu diktak pawl hi ziangah maw donhar sian kan si lo. Aw, leitlun ah harsatnak phunkip kan tong ding, asinain kan thlennak ding, kan kumkhua umnak ding kan thei cu maw? Pathian in in rak tuahsakmi, a lungawi zawng, a lunghmui zawng ih in rak tuahsakmi lalram kha hngah ding kan nei. Zumtu unau hrekkhat in an ṭongmi nan thei ṭheu ko ding. Zumlotu pawl si, zumtu pawl hnakin hna ngam sawn. Ziang kha ruahmi khal an nei lem lo ih, rawhnuai ih rawl an suang ih, zanriah veikhat ei an hmuh tak hnu cu an lawm ih an hmi he he men. Kannih zumtu pawl hi kan thin a phang ringring sawn. Zumtu pawl hnakin anih an hna ngam sawn, tiin an ti ṭheu. Khimi khi ka lung a kim lo, Bible thawn a kaih lo ding tiin ka rak dinpi dah ṭheu. Tuisun khalah, tuizan khalah cucu ka ti duh. Ziang a si khi khi? At thu sawn si. Ziangah maw? Tuizan zanriah an ei ding ih, si e, an nun ahcun thaizing khal rawl an ei kei cu. Rawl an ei ding ih, an nunnak ni a vong liam ding ih, hremhmun an tla ding. A cu khal an thei lo. Khuitawk ka thleng leh ding, ziang tlukin ka thlen lehnak ding a ṭihnung ti kha thei loin an hni hua hau ih, fim aw at, cumi cu at pante. Kannih cu kan fim, kan ti men thei, kannih zumtu pawl cu. Cuti a si le, si cuang lo. Kil khat zawng ih at thotho a thei. Ziangtin a si ti le, zumlotu pawl cu an hmalam thlen lehnak ding hmun kha thei lo in veikhat rawl khop an hmuh le riahnak an neih tak hnu cu an lawm thei, an lungawi thei, hnangam an bang kha kha at a si. Kannih zumtu in in hruaitu kan Pathian kha kan thei, ziangkim ti thei a si ti kha kan thei, ziangkim thei a si ti kha kan thei, kan ṭulmi thei thutu a si ti kha kan thei. Cun leitlun caan a cem in kumkhua in amah thawn van ah kan um ding ti khal kan thei. Cumi khalah kan hna ngam thei cuang lo hi kapkhat atnak lala a si hi. Si ko lo sawm. Zumlotu pawl at dan a dang, zumtu pawl at dan a dang duh ṭheu si lo sawm kam. Cu mai in hnget thei, ziangtlukin a nuam ti khal thei, ziangtlukin a ropi ti khal Bible vekin siar, Bible sungah siar phah, thei phah ringring tho si in a cumi leitlun kan tlanlennak ih hna ngam thei cuang lo le lungawi thei cuang lo kan um hi at dan phun khat a si. Nannih van nan nei, lalram lo pek hi nan Pa, nan Pathian ih lunghmui zawng a si. A tawp bik ah hihi, hitin ka khar ding. Ṭumkhat cu ca ah ka rak siar dahmi America nu zumtu ṭha pakhat cu fanu pahnih a nei ih a fanu pakhat tu cu piangthar rin van ah a rak thleng zo, a thi zo. Fanu pakhat lawng leitlun ah dam laimi a nei. Cumi cu pine dang ih ummi a si. Cu pine dang ih ummi a fanu hnenah va tlawng tum in vanzam a to ih an ram sung vanzam. Cu vanzam a to lai ah harsatnak nasa tak a thleng ih an vanzam kha tlak thluh man in a vong um. Cumi lai ah mi hmuahhmuah in an Pathian cio an kawh thiam dandan in an ko, a ko thiam, an ṭah thiam dandan in an ṭap, an rum, an rak. Cumi lai lakah cui pitar nu cu amah keel tein a um ih, a hmel khal danglam cuang hlah, a to dan khal thleng cuang hlah, cutin a um. Cu vanzam cu tla buang lo khan a feh dan keel tein a feh sal thei. A kiang ih um pawl khan khati a rak ummi kha, hnangam tak ih a rak ummi kha an mang a bang tuk. Cun ah pakhat in a rak sut. Ka pi, nang teh ziangah saw khat tluk ih mipi hmuahhmuah kan ṭah lai lak ih ziangti khal um cuang lo in a um thotho. Aw, tu hi ka fanu hnen ih va tlawng tum ka si. Pine dang ah. Cun ka fanu pakhat tu si le van ah a thleng zo ih. Cun tu hi kan vanzam hi tla ta riai sehla leitlun ih a ummi ka fanu hnenah va tlawng lo in van ih a ummi ka fanu hnenah ka feh ding ih, khui deuh so ṭha, Bawipa, a pahnih in a ṭha, a pahnih in ka tlawng cak veve, tiin ka hlim men, ti khan a von sang. Cucu a si, kannih zumtu pawl donhar siang kan si lonak, donhar sian kan si lonak cu lalram pek ding hi kan Pa, kan Pathian ih lunghmui zawng a si, a ti. Donhar awi kan si lo. Ziangruangah tile kannih in kan nunnak ziangziang kha kan ti danglam theimi a um in a um lo. Kan donhar in ziangkhal thil thleng theimi a um lo. Cuih thil cang thei lomi cu kannih von donhar ciamco khan san a nei nawn lo, a laka a si. Curuangah nan donhar hlah uh, Jesuh in in ti. A pahnihnak ah nan Pa in nan ṭul ti a lo thei. Kannih cun kan ṭul ti kan thei aw fiang lo. Ka thei aw ko na ti khalah ṭha tein ruat aw, na thei fiang lo, na ṭul ti. Ka ṭul ti ka thei fiang lo. Sinain kan Pa cun kan catuan daih hrang ih kan ṭulmi a thei thluh ruangah donhar a awi in kan awimi kan si lo. Cuihsin leitlun ah harsatnak phunkim kan tong ding. Tu khalah hin saduhthah vekin vak thei lo, tawi thei lo, sumhawl thei lo, tlangvak thei lo in kan um rero ko. Zianghman a poinak a um lo. Kan dung hrawngah tla cun kei khal ka ruat ve, mipi tampi au aw khal a um ve. Tlawng tla kai thei lo in kan um pang ding ih kan fate pawl tla kum khat sung tlawng an auh pang kei ti vek tla kan ti. Kum khat sung an von auh khalah a poinak ziang so a um? Jesuh neitu ih hrangah cun kum hnih von auh ah teh ziang so poinak um? Poi cuang lo cu, ziangahtile kannih cu hi leitlun ah hin vanram hngak phah in kehkar rero kan si tikah cun kan Pa ih pek dingmi lalram hngak phah ih um rero men kan si tikah a tawi zawng cun hiti hi kan si ko. Kannih zumtu diktak cu van thlen hngak men, van hngak men kan si tikah kan Bawipa Jesuh Khrih in nan donhar in umzia a nei lo, donhar hlah uh, donhar awi nan si lo a si, in timi hi tuizan caan ah thazaang la sal uh si. Donhar nan um pang maw tuizan caan ah? Tuizan ih kan relmi thil pathum te tal, a dang tla a um thei men nain, timi thil pathum te tal von ruat sal hnik uh si, von siar sal hnik uh si. A siartu le a ngaitu, a zohtu nan zate parah Pathian thluasuah um camcin hram seh. Amen.